Hellcat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam hormat mulia, salam sejahtera, salam lima boh watée beserta salam Aceh Merdeka. Semoga bansa lôn, bansa Aceh, beusabe sehat, beusabe dalam lindungan Po teu Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Nyoe video na kheueh haba peuingat keu banmandum bansa lôn nyang keuneuk meugrak bak tanggai 26 Maret 2021. Takeuneuk meugrak bak tanggai 26 Maret 2021, ho nyang ka takeuneuk meugrak geutanyoe? Bila geutanyoe tajak meugrak, tajak tuntut Malik Mahmud, tajak tuntut Muzakir Manaf nyang na rugoe. Hana meuuntông nyang na rugoe, neuingat, bansa lôn. Geutanyoe bansa nyang beumartabat, geutanyoe bansa nyang meuadab, geutanyoe bansa-bansa nyang meudaulat. Nyang patot geutanyoe tuntut bak tanggai 26 Maret na kheueh bak Beulanda. Karena Beulanda nyang ka jipeunyata prang ateueh nanggroe geutanyoe dari thon 1873 hingga uroe nyoe gohlom jicabut maklumat prang lam nanggroe geutanyoe, ateueh nanggroe geutanyoe lé Beulanda. Jadi, wahpih Beulanda nyang ka talo nibak thon 1942 gohlom jicabut maklumat prang lam nanggroe geutanyoe. Bék geutanyoe uroe nyoe tajak peugét saboh aksi, tajak peugét droe lagée boh tueng lam ju-e. Nyan ban cerita. Pakon tajak peugét droe lagée boh tueng lam ju-e geutanyoe, sedangkan geutanyoe bansa nyang beumartabat, geutanyoe bansa-bansa nyang meuadab, tajak tuntut Malik Mahmud, tajak tuntut Muzakir Manaf, tapeuék ureuëng laén, 10 goe leubeh brok lom singoh. Pakon tapeugah 10 goe leubeh brok lom? Ateueh nan nanggroe geutanyoe mantong dimiyueb jajahan gob, teutab geutanyoe hana peurubahan. Geutanyoe tameusaho mandum jeuet kon han jeuet. Ci meusaho geutanyoe seuluruh bansa Aceh beumeusaboh jak bak kuburan Beulanda. Jak bak kubu Beulanda, peugah bak Beulanda, "Nyoe kamoe bansa Aceh ka siab. Bila nanggroe kamoe han ka pulang, bila nanggroe kamoe han ka cabot prang, maka kuburan indatu dua kah kamoe tiep krueng." Ba jatok ba lham nyan modal hana payah muprang. Keupeue han tajak muprang uroe nyoe, apalagi sesama bansa droe teuh. Tajak meukab sesama bansa droe, gob nyang cok keuntungan, gob tinggai pok-pok jaroe. Geutanyoe woe mo lé jakrong. Nyan beuneupatéh bansa lôn. Karena pakon? Hana manfaat. Peureuet Malik Mahmud ngon Muzakir Manaf nyan bak tanggai 26 Maret. Adak tanggai 27, tanggai 28 nyan hom teuseurah. Tapi bék bak tanggai 26 Maret gadôh seujarah geutanyoe. Hingga generasi tanyoe hana jiteupeue sapeue lé. Hana jiteusoe droe lé, hana jiteupat neuduek droe lé dan hana jiteupeue lé arti keumuliaan. Nyoe video neubagi siat, bék sampoe geutanyoe geujeuet keu keureubeuen ateueh keupeuntengan pribadi sidroe dua ureuëng geutanyoe ramé jeuet keu keureubeuen. Gob nyang pok-pok jaroe, gob jipeureulée that-that uroe nyoe geutanyoe bansa Aceh ngat tameudoa sama keudroe. Pakon? Sabab nyoe bansa geutanyoe kompak, hai geulawan. Cit ureuëng tem ureuëng Aceh nyoe, hai geulawan. Maka uroe nyoe dipeugét lah peuadu domba, dipeucah blah bansa geutanyoe. Nyoe ka ék dipeucah blah bansa geutanyoe, i gob hana urusan lé, i gob leubeh gampang untuk dipeutalu geutanyoe. Karena pakon? Droe teungoh hana rusoe lé geutanyoe, neuduek droe ka teupeugah. Jadi uroe nyoe bansa geutanyoe, bansa nyang meuadab, bansa geutanyoe, bansa nyang ka carông. Jadi bak tanggai 26 Maret, neuingat bansa lôn, bék troh tamupaki sama keudroe-droe. Nyoe video neubagi siat. Jadi leubeh kureueng lôn lakée meuáh. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.